Hi. Amasapen in Ngahneilam Haokip YouTube channel hin vekit ho jouse nabonchauvin kahin lemkit e. Amasan jong video share kahin bol in, atahsan jong naum uvin, atahsan lou jong naum uvin. Hospital a adamlou ho toh kisin akihi jeh in mithi jong akitham in packing akibol in thil neo neo hi katoh ho hi share kahin bol ahin. ICU kahin toh til a hi, ka ICU hi block li ahin, block masapen a hi lupna nga aum a, lupna ni hi open thetna aum a, ni hi isolation room in, isolation room jong chu glass kitoh ho khu ahin. Hiche isolation room khat pen a hi nupi khat hung ki admit a, amanu chu achapa jong hi keiho natohna a jong hi na atoh a, department chom ahin, anu hi ahung vilvil jing ji ahin, adammo ahi. Tile phat chomkhat jouva hi anu hi kajen dam doh jou tapouvin, aleiset hinkho ahung bei tan. Amanu aleiset hinkho ahung bei jou, hapta ni jouva hi keiho adamlou ho jong ahung lhom cheh cheh phat na chu, hiche block masapen chu close kabol uva, B block a hi ka um ahin. Hiche B block a ka um uva hi nilhah duty kahi a hi kathilmu kahin sei ding ahin. Building len a um ho hin nahet diu ahin, sun jongle, nilhah jongle, light aki off a le thim ahin. Hiche keiho a A block chu hi a le B block light ho chun themkhat ahin sel a chu, hitia chu thim cheh lou themkhat chu vah maimai ahin. Achuti le nilhah a hi ka supervisor nu hi round sunga, ama hi A block a chu adamlou ho koima umlouna chu touvin tin thil ajih ahin. Eihin kouvin, lalam hungin, census hung seiyin atin, eihin kou ahin. Kei jong kaga che a, census kasei a, kakihoulim lhon laitah hi, ama hin hiche isolation room adamlou nu ana umna room a chu mi khat hi amu ahin, kot chu hitia chu kikha vang a chu glass ho ahin a chu mi chu kimu ahin na. Mi chu kiti light on le chun, tham vahset, glass ho chu, ikhat glass kitohna chu asung jouse chu ima jouse kimu ahin. Tile aman ahin mu a hi, ama hin housekeeping nupi ho hi imu ahisah ahin na. Ajeh chu patient ho umlouna chu imu ahisah ahin. Aman ahin mu a chu kei koma hi lalam laiya khu koi lum a ham, ve in tu, patient ho lupna a koi lum ham chin lang gaphoh in atin. Kei jong chu kaga vetna ahile chun, nupi khat alup chu kamu ahi. Hi, lum a akeng ni hi, imut lhah teng, imut lhah a, ikeng teni ipel a, ikeng khat lang ilep dot dot ho, chuti banga khu imu ahin. Chuteng le akengpi koma hi, akeng chala hi ring akitoh ahin. South Indian numei ho hi, ajinei ho hi, akengpi koma, akeng chala hi ring akitoh, silver ring akitoh jiu ahin. Ken jong kaga ven ahile kamu in, kei jong chu kalung ahang, kalunghang ahi ajeh chu, hospital a natong ho hi, healthcare ho hi, koi patient ho lupna a jong kilum ngailou, kitou ngailou ahin, chu kiphal lou ahin. Chujeh a chu kei jong chu, achu kamu a chu kalunghang a hi, phoh ding a hi kache in. Kache in tin isolation room chu athim, isolation room chu hitia chu thimval jong chu hilou ahin, kache a chu kei jong chu chilang chu velou hela hi, tia hi tolang kavetna ka, ama chilang, ama umna lang jong chu them, kache a chu jangpetna kavet jong kavet lou ahin, counter a patna mi khat aga imu chu kamu ahin, aman jong amu ahin, kei jong kamu in, kache a chu, hiche ama chet vang chu them focus jong chu kabol behseh lou ahin, kache a thil lang da kakihei lele in tin, like isolation ka room ikhat na chu kot chu tia kaga hon in tin le koima kamu lou hita, koima kamu lou phat na hi kei jong kakichat val behseh in tin, kahung le hung in tin ka supervisor in koima aumpoi kati, ama jong, ha? Tin, aga vetna le amu lou phat na kakichat val behseh in tin. Aman jong alekha ho chu ahin kichoi in tin, keiho B block a chu kahung um uva. Kahung hon a hi, ama hin a coat ahin kidalha ahin. Atouna chunga chu a coat chu akhai ahin. Ahin kidalha ahin. Ama jong ache nom lou phat na chu, ka housekeeping supervisor, sorry, ka housekeeping ho khat hi kasol lhon a, aga lahsah ahin. Hiche thil neo neo hi kitoh ji ahin, hi Pathen lungset in, kadamsel in, kadam jing in, Pathen kathangvah in. Hiche ICU chu patient ahung lhom phat na chu abon a chu close kabol a, mun chom a hi ka kishift u ahitan. Kahung kishift uva hi, keiho ka doctor ho khat hiche ICU alui a chu doctor room jong um ahin, chulai a chu jan a hi imo a che ahin, imo a che a hi jan a hi mi vagin hi ajah jah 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 in, mi khat chapel tam, sandal kisi gin hi ajah jah jing phat na hi amahon chimval behseh in aphoh ding ahi, kot ahon a aga vet le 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 koimacha mu kit lou. Ahivang a chu ama vang chu chuni kho a chu jingkah gei chu a imu in, ajing a hi kei koma ahung a, Lalam, jani chun hiti tin thil kajah e atin. Ken jong athil ho kamu e kati a, kasei ahin. Hiche kathilto ho hi, chulai ICU katoh a chu eimi, Amini toh, Koireng ho khat jong katoh khom. Tengle midang dang ho toh, Kol ho toh katoh khom u ahin. Kathilto ho hi amaho koma share kabol u ahi. Ajeh chu amaho new joining ahiuvin, chapang chacha ahiuvin. Ajeh chu, chuchu kasei ahile, chulai block a hung che nom lou diu, patient dang ho hung um jongle, duty abol nom lou diu, kicha diu, chujeh a chu share kabol lou ahin, amaho koma kasei doh lou ahin. Hijeh a chu thil neo neo hi hospital a kitoh jing a thil neo neo hi kitoh jing ahin, amasa chun Pathen hetlou ham, thilha ho puna kicha ti ho jong hi mi tampi ahin sei kahe in, ahinla leiset mihem kahi nalai jeh a hin, kichatna khat hi kanei in, chuchu ana hethem un lang. Aban video phat tengle 1993 Naga gal a aum talou Joupi Vangkho thusim, Naga ten eina tha dan u, kho kihal dan ti ho hi share kan, eina tha dan u, kho kihal dan ho share kan bol ding ahi neokhat. Hiche Joupi Vangkho thusim hi ajakha jong na um diu, ajakha lou jong na um diu ahin. Hiche hi keiho kho tah ahin, ka kho tah tah u ahin, chujeh a hi share neokhat share kan bol ding ahin, ana ngah hat uvin lang. Aban i kimuto kit kah uvin, ka YouTube channel a eihin vetpi sopi u le nao ho jouse nabonchauvin damsel tauvin.